Os ydych chi'n awyddus i weld eich cymunedau'n ffynnu, cysylltwch â ni, Gronfa Gymunedol y Loteri Genedlaethol. Gyda'n gilydd gallwn gweithio i helpu gwella bywydau pobl o bob cwr o Gymru. Mae Gronfa Cymunedol y Loteri Genedlaethol yn dosbarthu arian i grwpiau cymunedol a phrosiectau elusennol. Diolch i chwaraewyr y Loteri Genedlaethol. Rydyn ni'n falch o fod yn sefydliad dwyieithog a golli cynnig gwasanaeth cyflawn yn y Gymraeg neu Saesneg i'n cwsmeriaid. Os hoffech chi drafod eich syniadau neu ymgeisio am grant trwy gyfrwng y Gymraeg, gallwn ni helpu chi, yn Gymraeg, bob cam o'r ffordd. Mae dros 20 o staff yn siaradwyr Cymraeg rhugl ac ambell un hefyd yn dysgu'r iaith. I ymgeisio am grant bach neu fawr, ewch yn gyntaf i wefan Cronfa Gymunedol y Loteri Genedlaethol. Mae mwy o wybodaeth yno am ein rhaglenni grant agored a phwy all ymgeisio. Neu, chi'n rhoi alwad ffôn i ni ar ein rhif ffôn ymweliadau am sgwrs. Rhaid i bob cais ddangos fod y syniad am brosiect wedi dod drwy ymgynghori efo'r gymuned. Rhaid i chi ddangos bod gennych chi ddealltwriaeth dda o be mae sefydliadau eraill yn ei wneud yn lleol a bod eich prosiect chi yn ehangu ac yn cyd-fynd efo'r gwaith yma. Da ni fel swyddogion ariannu lleol ar gael i'ch helpu chi efo'r ffurflen a cofiwch fy modd i chi llenwi hi'n Gymraeg os ydych chi'n dymuno gwneud hynny. Mae pob cais yn mynd at banel o arbenigwyr ariannol a byddwn ni'n dod nôl atoch chi gyda penderfyniad o fewn 3 mis i dderbyn eich ffurflen-gais. Os byddwch chi'n llwyddiannus, bydd un ohonon ni o'r tîm cyfathrebu yn cysylltu i drafod sut y gallwn ni weithio gyda'n gilydd i hyrwyddo eich prosiect ar grant. Da ni'n awyddus i chwaraewyr y Loteri Genedlaethol glywed ei bod wedi helpu i ariannu eich prosiect chi, a thrwy hynny newid bywydau pobl mewn cymunedau ledled Cymru gwell. A cofiwch, os ydych yn dymuno, gallwch siarad gyda ni, anfon e-bost, ymgeisio am grant a rheoli'ch grant trwy gyfrwng y Gymraeg. Roedd trafod ein cais gyda Chronfa Gymunedol y Loteri Genedlaethol yn yr iaith Gymraeg yn fantes fawr i ni ym Menter Gorllewin Sir Gar. Mae partneriaeth Ogwen yn fudiad sydd yn gweithredu ac yn gweinyddu trwy gyfrwng y Gymraeg. Oedd o'n brofiad cadarnhaol i ni allu sgwennu yn ceisiadau grant trwy gyfrwng y Gymraeg a cydweithio hefyd efo'r swyddog lleol a gallu trin a thrafod y cais yn ein mamiaeth. Roedd y broses o ymgeisio am grant gyda'r Gronfa Gymunedol y Loteri Genedlaethol yn broses rhwydd iawn, yn enwedig ar ein bod yn medru ymgeisio drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae gennych chi hawl i siarad yn Gymraeg gyda ni. Mae gennych chi hawl i weithredu yn Gymraeg pob cam o'r ffordd.